Kak, lanjo, Kak. Apo ang bali? Veteran juo lo. Lai ado pitih? Ndo. Ndak bisa dah. Ai bisa utang. Ang ketek tu utang eh. Anak ketek tu buliah utang-utang dah. Lai juo lai dang. Om, nano ciek, Om? Lanjo apo, Bal? Bali veteran ciek. Deh, ndak ado udang pitih lai, ha. Eh, carilah karajo. Karajo apo nan dicari bakari? Sekolah mangaruah ya, berang. Otam. Oh. Yo, kau ni poker gagal patang dah. Iyo. Tu apo sapaja, paja kini? Marabuang nanggo potang baru, ah. Ujan-ujan lah nanggo leh. Deh, pitih paja nan borok potang dek gadai nan kan. Ndak ado sampai kini dibayia leh, leh. Aku berondang eh borok paja ni leh di. Tu apo aka eh, cari onyo indo? Cari leh nak mang nyari dah. Nah, den agak malin sobok paja-paja, agak sosok koni ya raso. Den angin ko baru potang ah. Kindo rondang ibonan sabok paja. Makan deh, Gori. Awak. Den don. Bawa ke kawan, bawa bulba ten bagai ya. Den don makan baru ai. Bila nang nyimpan borok reo yoga ni kan mararawang paja den nang ni. Bila nang mararawang paja kini tadi. Itu yang tontu nego kini dah. Lain no masuk rumah sakit jiwa lah paja. Yo ibo lah donyo mah. Beko oh jan tahu tegayu sak onyo. Tu paja din doh, kok alun kecek kok rapak lah ngonyo doh, kecek ko paja. Kondoi lah di balian pitih den ka 2 hari kini ga, yo, yo bonan rondang saboru ale, nu dapek aka dek den le. Yo, apo le, rondang tu nagali. Begodang sakali doh. Iyo. Apo cara kini, kawan? Eh, cara itu-itunyo. Nanti-nanti aja lalang putu. Lalang putu? Yo, malam-malam sunah kini ko. Oh. Cak warang ka ilia den nah. Lihat oto Indo. Di Honda lah, apo? Hah? Di Honda apo? Rancak di oto. Oto tu kurang minyak kan. Di Ninja di apo ya? Alah. Nah, nah. Nah, nah, nah. Mano? Orang segi ilia den tu ah. Tapi ah, cari urang putu. Pi cari urang putu jako ndo. Ilia den tu? Iyo, nah. Nah, lagi lah. Ni kunci Honda. Ha. Suruh lalu. Jan angkek den doh. Oh, ndak apa-apa. Lalu sudah. Longang gini, Bul. Double lah, Giska. Bilo tuka namo Giska ni? Awak lah ganti karajo ini mah. Beko tahu lo urang nan banyak wa. Atu lah ganti namo mah. Iyo, nang ni. Deng tu nah mah. Desok nang ni mah. Namo nang. Hai, Bang. Jadi, Kakak. Tadi le, Kak. Cako le, Bang. Tadi rasanya, Kak. Iyo, Bang, ah. Main lah, Kak. Kumaha, Bang? Bara taruih, Kak? Eh, awak ndak samaitu, Bang. Awak pembantu rumah tangga bisa, Bang. Pembantu rumah tangga, Kak? Iyo, Bang. Oh, lah, ayo. Manis tu kakak. Wah, bangga. Ade. Ade. Apo bangga? Jadi bara tarifnyo, Kak? Awak ndak kayak gitu doh, Bang. Awak kalau pembantu rumah tangga bisa, Bang. Dek mano kau pakai yang kakak? Awak dek manolong kawan awak, Bang. Banyak kawan kakak. Inyo bangkrut patang ko. Bangkrut baa lo? Inyo baa lo, Bang, kan? Inyo bangkrut dek gara-gara ameh. Ini lah siko, Kak, jadi pembantu rumah tangga, Bang. Pelak lagi, Ska. Iyo, indak, nah, nah. Jadi pembantu rumah tangga nyo. Ini lah siko. Leh, pelak leh. Indak, indak. Kalau ndak bisa, Kak, dibawa nomor HP Kak, salah, Kak. Nomor HP ndak ado doh, Bang. HP, Kak. Tu untuk main-main ajo nyo, Bang. Caliak-caliak awak, Kak. Caliak awak, Kak. Ndak ado doh, Bang. Kak. Ndak ado itu awak doh. Nomor kolor ajo, Bang. Eh, jan lai, Kak. Eh, Kak, Bang. Nak, Bang, kurik se ka balakang ni. Ya, ni longan lah, soalnyo ni. Mungkin ko tu kan. Dah suah saya pulang ka rumah, dah apa jam. Iya. Ha, Mek, lah, nah. Alih, imik-imik ni. Biaso ni ya, Bu. Kagak. Lu mungkin dah, kagak. Nampak minyak lah, Bu. Apo iko, kagak? Apo ini, apo ini? Wah. Mari asai-asai jadin. Mano malu ni? Minyak lah. Kok goreng ni ke? Minyak lalu, den lah. Lai namang ko, Bang? Indo nang ah. Oh ya. Longang mo na urang ni mali nan pai deh. Dono nang eh. Aso-aso ado nampak nang pinggir jalan yang kolom nang malam ah. Tu. Leh, indo katinaan lah kau aja gini. Nah, den bodak-bodak nampak den nang. Bilo nampak urang? Malam ko. Pagi lah itu silo atau urang pajak nang. Den iyo lah nang dah, jago lolok nang pai pajak di. Dah itu dah datang ah. Oi, baduo nampak den nang malam, cek joleh, cek indo itu kan. Dan pasti iyo pajak cek di. Apo aja ah? Dono malam nampak den jalan ni, pe ilia den pe jalan kolom-kolom. Pasti yo cek, tapi cek lain tu joleh den tu. Eh, patut dia pajak dia. Itu lain tu manggaleh ketek-ketek tu nyo ni. Kalau itu satu urang pajak nang pagi ya. Oh, itu nangi-nangi pek tongah parak, porak den lah. Cubo pakak ka dijagonyo indo. Jadi lah, kita den bayar utang den tahu lah. Bayar pek mua, sini den jadi. Ko. Penting kau dah. Bet, lobi rokok Surya cek kali ni. Ah, jadi, jadi. Maksud utang yang hitam ya? Ya, ada proyek yakin do, Bi. Apa nak meleset proyek ni? Cuma apa tu kau jadi apa? Tolok tu je. Eh, mano kita nak ambil? Nah, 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 bapo ni? Jagonyo leh. Lah ambil nang ya. Eh, banyak utang mah. Rokok mano? Tak bekok dah. Nah. Ayo, ha. Nan koncang nan cingkun sik ni. Nah, iyo taka baja ni mah. Mano baju urang? Tengok aja dalam. Nah, nah. Ini ketahuan urang tu. Eh, tonang selang. Eh, den sona, dek nolong ang sona itu. Tonang selang tu ketahuan kio durang tu lagi. Kok tahu sona den cokek ulung ganang lah. Olah. Ha. Cokek ulung ganang dang tu. Awak dah malu deh, bedang. Adi, awak dah malu godang deh. Ha, jangan sampai tahu urang, bedang. Endo, endo. Nak ketahuan kio urang. Cokek ang. Dah, den sakali ko nolong ang ni kah? Malam hari ni ado pelanggan mah. Jalan nang ni. Oke, dek bisa dong ha. Mati ya, dong no. Lah ni. Mas, eh, Korea. Oh, lari. Bibiang, bibiang, anu ni. Eh, ang ya. Nah, dah, buat, buat. Apa, Denny ikik sorang? Nah, deh. Eh, kunci pintu dia apa kau? Dobrak apa? Dobrak. Ayo. Dak ai, iko boleh pilihan dak kaya. Iyo. Eh, ame bu, jasa deh, iko ko jam. Eh, ko copek kiamat ari dia duo ni. Eh, kalian ni. Ang apo dek cikong ke, Bos? Nah, den paja mambao tu, ha, paja. Bawa ya? Ah, apo nan bawa? Eh, iyo, den nang, den bawa. Kunci nang kamang, Bo. Eh, den nang bawa. Paja mambao, mambao den tu. Ang apo dek cikong? Percuma den je siko. Apo dek siko? Den je siko, apo yang arang tu? Apo di mari iko kojong ni? Nyang lah, kojong. Eh, iyo, den lawan apo yang arang tu? Eh, kore. Den tagak di iko tu. Kore. Iyo. Iyo. Ha. Apo babaonyo, ha? Nang ni den tagak mambaonyo tu. Tuang tu, no, kan tu. Den baonyo tuang tu. Den manolong paja sabananyo, ha. Gindo den manolong juo paja. Tuang apo namo dia mari iko? Dia terpakso apo nang ni? Ngomong nang dia, tolong. Tuang tu, no, kan nyo, yo. Iyo, no, nyo urang elok, batang yang tuang bawa iko. Jalan, den nang ni, den bawa. Bawa nyo ngari lai kiri. Eh, itu salang kakuk ka. Bingung. Ada. Deh, paham nang, eh. Eh. Tolong polisi, bawang. Bawang manggali, boy. Iko manggali, indak bana, eh, ya. Kau ni, deh. Jan tu, den manggali iko, ah. Ha. Bukan, ni elok ni, ang bau, bau. Eh, dia lah nang ni, den bau. Eh, sekali dia yang kecil kapang ni lah. Olah, olah. Lang mau bau ni, ya. Olah. Ayo, ni, ni, kawan nang ni. Ha. Ni bola ni, ni main ni, ni. Lebih baik, dang. Lawan, dang. Haji, haji, ha. Ini seorang ni. Ha. Main seorang ni. Assalamualaikum. Cik. Ah, cik, duduk lah. Apa cik kau bojong? Baru. Ya, baru ada gade, otang, oh, nyo takicuah lah dek urang. Lah, apo dek mariko dia? Yo, den dek manolong nyo. Tagade ka sakalo, ha. Kan karajo lain di iko? Yo, iko surang den tu, tolong den ciek ni. Apo dek iko karajo? Ayolah, ang potang ambiak karambia kojong mah. Alah, ambiak karambia leh. Apo jak baruang dah? Baru tagade. Baru tagade, intan tu. Ndak ado kojong sani ko tu. Ndak ado leh. Kojo banyak nah. Kok jadi pokat lah dia. Kata wasiat lah dia. Ndak ado urang, ndak ado urang bawa nang tu. Tantangan tu kurang laki rumah dia. Ah, bisuak jan ulang-ulang, Indo. Indak, indak. Ulang sudah, ha. Jadi kecek ni kapang ni. Tapi kalau dia ulang, ha, jadi kecek ni. Bisuak jan ulang-ulang, Indo. Indak, indak. Kau ulang sudah apo nang ni? Apo ilang tu ni? Ah, iko majeng ni lah. Lah. Lah sakali dek. Malu dendang. Eh, berang. Ai, ai. Malu teh baru. Ancik bil. Ang jan namo iri bawa dek. Duit dah. Boleh dang nah. Iko, ang barang iko, iko. Dengken cek lu. Yalah. Tu gara-gara. Eh, zok nang ni gara den.